Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 21 tarík januwari 2019 sombar. Aijjar hóboror headline. 2019 mare Rohingyar mabolar babote hás gorí ham goríbar entezam goijjé buli OIC Secretary Generalor boyan. UN ottún Bormalla hás nomainda Miss Yanghee Lee Bangladecor Foreign Minister loi dolo ói Rohingyar mabolar babote hás mocora. Bangladecot dá Indiyar bordaror mare foóñiccé gái de 31 zon Rohingya ókkolore ruki diyé Bangladecor BGB ye. Hóboror details. Arkanor mare Bormar zalem military ókkole Rohingya ókkolore zulum goijjé de híin, jenosaidor zulum ar héndilla zulum híinore sáza dibolla dá ar mabala yían cán goríbolla buliyóre OIC torfóttun 2019 olla ham goríbar hás entezam buli hoiyóre zibá niki OIC Secretary General Doctor Yusuf bin Ahmad Al Utaiman hoóde híbaye aijja ekkán statement niyalai diyé de héttun zana giya. Aró híbaye hoiyé de añára ziín niki OIC r member ókkol así hítara beggín goto hailla ziyán niki OIC r headquarter Jiddar mare asé híyanor mare boiyóre mocora goijjé. Ar mocora goijjé de héçe Bangladecor zibá niki Foreign Secretary Shahidul Hok hoóde híba dá ar híbar uggúa delegation mocorar mare házir óiye. Ar Bangladecor hókumotor yó becá-becí cúkuriya mozlum ókkolore sára diyóre tarár jan basaiyé de híyanolla buliyóre. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé hítarare Bormar hókumote decitta buli hoi no mane híyanolla hítarare dec sára banai felaiyé, hítarar decitta bonibolla dá ar tarár hók furafuri faibolla. Ar ziín niki Bangladecot sára loiyé hítarare wafes nizor decor mare izzotor sáte hefazotor sáte foóñsai dibolla ar taráre zulum goijjé de híinor insáf faibolla buliyóre ziín niki European Union ot dá ar duniyar partner ókkol asé hítarar loi miliyóre añára ham gorí zaiyum. Ar añára ziyán niki resolution asé híyanore Geneva mare dá New York mare fas goijjé aró muúmikká ham gorí zaibolla ar fas goijjé de híinore wujudor mare aníbolla buliyóre lagatar ziín niki añárar partner ókkol asé hítarar loiyóre mocora goríyóre ham gorí zaiyum buli hoiyóre OIC Secretary General e hoiyé de híyan zana giya. Aró Rohingyar mabolar babote hás goríyóre ziín niki OIC r minister ókkol asé hítara hás goríyóre OIC boinné de 50 bosór óiye de híbar kúcir dinore dá ar 2019 or entezamor babote hás goríyóre mocora goríbo de ziyán niki Dubair Miyudo Abu Dhabi hoóde híyanor mare Maricor 1 taríkottú lóti 3 tarík foijjonto óiye de híbar mare mocora goijjé buli hoiyóre híbar statementor mare leikké de héttun zana giya. Aró híbaye hoiyé de ziín niki Cinar mare Uigur Muslim buli hoiyóre asé hítarare concentration campor mare yáni nozorbondi campor mare rakíyóre taráre dinottún hóthi zaibolla becá-becí zulum ókkol gorédde híyanolla buliyóre ziín niki Cinar hókumotor zimmadar ókkol asé hítarar loi añí mocora goijjí ar tarár hálot ókkol saibolla buliyóre OIC torfóttun uggúa delegation zaibolla Cinar hókumote ejazot diyé, joldittú joldi añára zaibar entezam goríyum buli hoiyóre híbaye hoiyé. Ar ehón ziín niki duniya thíyar mare musolman ókkol asé hítara becá-becí duk tokolifor mare asé híyanolla buliyóre duniya thíyar mare zedún musolman ókkol asé hítararore duk tokolif hom goríbolla ziín niki OIC member state ókkol asé hítara lagatar mehénnot gorí zaiyum buli hoiyóre hoiyé de híyan zana giya. Ar híyanor mare zibá niki Bangladecor Foreign Secretary Muhammad Shahidul Hok hoóde híbaye hoiyé de zibá niki Rohingyar mabolar babote Rohingya ókkolore zulum goijjé de hítarare sáza dibolla buliyóre uggúa komiti banaiyé de híbare ódode roibare alok goríyóre mocora goijjé. Arekbar OIC torfóttun banaiyé de ad hoc komiti buli hoiyóre asé de híbar uñsol tobkar zimmadar ókkol beggín miliyóre UN Security Councilor mare hon torika loi ham gorá foribó híinor babote hás gorí mocora goríbolla Gambia hoóde híyanor mare 10 tarík February 2019 19 din goríbou buli hoóiyoré elan goijjé dé héttun zana giyé. Ar ad hoc komiti híbar torfóttun hoiyé dé Bormar hókumote ziín niki zulúm ókkol goijjé, militeri ókkole kanunor baáre zulúm goijjé dé híinor Bormar hókumotottún furafuri zimmadari luwa foribóu, ar zeén tará zulúm goijjé hítararé sáñza dibólla muúmikká aá foribóu buli hoóiyoré hoiyé. Ar Islam hoóde hían duniyar maré becá-becí cánti felaibólla uggúa dórmo, híanoré uldá buzíyoré ziín niki Islamor uore eték gorér híinoré nogorá foribóu, sóiyi insáf goróya niyola foribóu buli hoóiyoré hoiyé dé híano zana giyé. Ar héndilla Bormar hókumotor zalem militeri ókkole zulúm goríyoré bolazuri Bangladecór maré fargarái diyé dé Ruáingga hítarar hálotoré saibólla bóliyoré zibá niki UN or torfóttun Bormálla hás nomainda Mis Yanghee Lee hoóde íba Bangladecór maré goto foóru zaiyóre goto hailla zibá niki Bangladecór noiya foren ministar Daktor A K Abdul Momen hoóde híbar lói dol óiyoré Ruáinggar maamalar babote hás goríyoré mocowara ókkol goijjé, ar ziyán niki Bácen Car hoóiyoré Ruáingga ókkolóre zaga lari diyoré rakíbolla entezam gorédde híanor babote yó mocowara goijjé, ar hían hálot hondilla de híinoré ziín niki dec bidecór nomainda ókkol asé hítararé zaito nodoódde kiyólla buli hoóiyoré Mis Yanghee Lee hoóde híbaye sual goijjé dé héçe zibá niki Bangladecór foren ministar asé híbaye juab diyé dé hondilla hoilé ziyán niki Bácen Car asé híanor babote añárattún honókkota luwaibar nái, añára kúla hala goríyoré duniyatiyar ziín niki komiuniti ókkol asé hítara saitó saádde óite gilé hítararé hámoká ekbar no ekbar nizaiyúm, kintu añára ham gorídde híinoré furafur óizailé goi. Aró híbaye hoiyé dé ziín niki Ruáinggar maamala asé hían Bangladecór hókumotor uore ekkán dhoóñr maamala, híanoré joldittú joldi cán gorí faredde óite gilé añárar hammán furai zaibói goi. Ar Bangladecór hókumote saádde zimmadari yían asanir saáte cántir saáte cáñgode hían, híanor zoriya honókkota ziín niki dec bidec asé ar dhákor dec ókkol asé híin loiyóre mu halahali noófan héndilla Bangladecór hókumote saár buli hoóiyoré hoiyé. Ar híanor maré Mis Yanghee Lee ye juab diyé dé Bangladecór hókumot lói añár ofise lagatar taalukat mozbut gorí rakíyum, ar ziín niki Ruáinggar maamala cán gorónor maré Bangladecór hókumote meénnot goré híinor maré yó añár ofisor torfóttun ziín niki estaf ókkol asé hítara lagatar sáñti di zaibou buli hoóiyoré hoiyé dé hían zana giyé. Ar ehón Ruáinggar hálot ókkol ziín niki Bangladecór maré toitta sára loiyé hítarar babote yó mocowara goijjé, ar ziín niki kemor maré Ruáingga ókkol asé hítara yó hon torika loiyóre híbaré estekbal goríbou híinolla entezam gorí táikke. Ar Ruáingga ókkole ziín niki tará héçe kenza gorér híinor babote híbaré hálot ókkol buzáibou, ar tarár uore óiye dé zulúm híinor babote muúmikká hoddúr ham gorí faribóu híinor babote sual juab ókkoló goríbou dé hían zana giyé. Ar híba Bangladecór nuaití ziín niki Bormár zulúm háiyoré Tháilenor maré zaiyóre sára loiyé dé Bormár decitta ókkol asé hítarar lói dol óiyoré tarár hálot ókkol malumat goijjé. Ar híinoré riport ókkol loi baade zibá niki UN Human Rights Council or maré 2019 Marcor maré óibou dé héçe híbar zimmadari ziín asé híinor babote boyan dibou. Ar ziín niki híbaye estadi goijjé dé ar sáik goijjé dé híinor babote kessú rikomendecon ókkol dibou dé híano zana giyé. Ar héndilla 2012 maré Bormár zalem militeri ókkole Ruáingga ókkolor uore ettorfiya etek gorónor zoriya becá-becí Ruáingga ókkol dec bidecór maré zaiyóre sára loiyé goi, héndilla becá-becí Ruáingga ókkol Indiyar maré yó zai toitta sára loiyé dé hítararé ziín niki Indiyar hókumot asé hítara bekanuni decór bútore góille buli hoóiyoré decór maré tákito nodiyóre Bormár maré bolazuri foóñsaibolla kucíc gorédde híinoré dhoraiyóre becá-becí Ruáingga ókkol ehón Indiyar maré dhoror sáte zindigi gorér. Héndilla yar age yó Bormár hókumotoré háñt zon foijjonto Ruáingga alok goríyoré foóñsai diyé, arekbar fañs zoinna eggúa femili Bormár maré fargarái diyé dé héndilla híinoré dekíyoré dhoraiyóre becá-becí Ruáingga ókkol Bangladecór uzu aibólla toiyari gorédde héndilla dahá zar. Héndilla yar agor mácor maré 1300 foijjonto Ruáingga ókkol Bangladecór kemor maré aiyóre sára loiyé dé hítararé ziín niki toitta kem ókkol asé héçe rakíyoré UNHCR or torfóttun héfazot gorédde héndilla dahá zar. Ar kessú Ruáingga ókkol ziín néki Indiyar máze asé hítara yó Bangladecór uzu aibólla héndilla toiyari gorédde héçe tará aiyédde héçe ziyán néki Bangladecór edde Indiyar bodhar dormiyanor máze ziyán néki manúic táki nofaredde zaga ekkán asé híyanor máze 31 zon foijjonto Ruáingga ókkol aiyóre boói táikke dé híyan Bangladecór Dhaka Tribune hóbor hoóde híbar máze leikké dé héttun zana giyé. Aró ziín néki bodhar hañsar máze Bangladecí ókkol asé hítara hoódde hondilla hoilé ziín néki Indiyar Border Guard Police, BSF hoóde hítara Ruáingga ókkolóre Bangladecór héçake faraibólla kédai dedde híyan dekér buli hoiyé. Ar híinor baabute Ruáingga ókkolóre wafes Indiyar uzu loibólla Bangladecór BGB edde Indiyar BSF duníwa bota miting gorí baade yó honókkada notija niyalai nofaré dé híyan hóbor faa giyé. Ar héndilla Ruáingga ókkol ziro lainor máze sára loiyé dé héçe gura fuain óilde 17 zon, beçain ancto zon, beçiyain só zon dé híyan hóbor faa giyé. Ar héndilla mousom thánda dé híyanolla kessú fuain edde beçiyain biyaram fori giyé goi dé híyan ziín néki bodhar hañsat Bangladecí ókkol asé hítara midiya ókkolóre hoiyé dé híyan zana giyé. Ar héndilla ziín néki Indiyar Border Guard Police ókkol asé hítara balazuri Bangladecór héçake fargarái dibólla kucíc gorér, kintu yar age yó becá-becí Ruáingga ókkol Indiyattún Bangladecór máze aái sára loiyé dé híyanolla Bangladecór héçagottún Border Guard security bec gorí diyé dé híyanolla bóliyóre Ruáingga ókkol farái nofarí ziyán néki no man's land asé híyanor máze toitta boói táikke dé híyan hóbor ókkolor máze leikké dé héttun zana giyé. Ar héndilla Ruáingga ókkol ziín néki dec bidecór máze sára loiyé híin beggín Bangladecór máze zaibólla mojbur gorí félaidde héndilla becá-becí dec ókkol asé. Ar Bangladecóttun Bormar hókumote Ruáingga ókkolóre wafes loibó buli hoiyé, kintu Bormar hókumote héndilla wafes lodde ekzon edde nái. Aró ziín néki decór bútore Ruáingga ókkol asé hítarare becá-becí zulúm gorédde héndilla dahá zar, kintu añára wafes loiyúm, añára ham cúru goríbolla entezam gorír buli hoiyóre duniyare hoódde asé, kintu ziín néki bútore asé hítarare zulúm gorér buli hoiyóre ziín néki Ruáingga ókkol ehón groundor máze asé hítara DVR or máze hóbor zanaiyé. Añárar hóbor gín saiyó dé híyanolla becá-becí cúkuriya. Añárar hóbororé muúntu saitó mone hoódde óite gile añárar YouTube channel ore subscribe goró, bell icon ore sibi do. Añárar hóbororé tuwai nofódde óite gile YouTube or máze Democratic Voice of Rohingya buli hoiyóre lekódde óite gile añárar channel ore tuwai faiba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.